Боккхача лоӀамца, боккхача лерхӀамца, боккхача безамца литературни ГӀалгӀайче дехаш шо тха хьамсараш. Моаршал да шуга массанега. Таханара тха тохкамча Доврбикнаькъан Хади я. Хади, хьо маьрша йоагӀа. Деза кхош. Тахан вай дувца лерхӀаш дар зӀамигача принцах да. ЗӀамигача принца шоллагӀа таржам даьд вай республике. Тахан вай цунах лаьца дувцаргда. ТӀаккха юххьанца сона фу ала ловргдар. Цхьанне «Зӏамига аьла» яздаьд, вокхо «Зӏамига принц» яздаьд. Цун башхо. Принц яхача деша таржам корадензар сона вай метта юкъе. Вай дошлоргашка, боккхагӀчарга, таржамхошка аз хаьттача, тӀаккха цу повести чулоацам бий, цунга хьежача, сона из принц дитача нийса хийтар. ХӀана аьлча, цу доалаца дувзаденна маӀан дацар из. Е паччахьа воӀ вацар из принц. Из цхьа, масала, цхьа паччахьалкхе ювцаш, цу паччахьалкхе вахача принцах даларе, масала, да-нана паччахьаш болаш даларе, хила тарлура из цох. Паччахьа воӀ аьнна, иштта дӀадерзаде йиш йолаш. ХӀаьта а укхаза вувцар, цох цун хьалхара вахар вайна ца довзе а, иштта волча беса принц аьнна, цу автора лаьрхӀача беса из дитача бакъахьа хийтар сона. Хади, из хьона хетар да. ХӀанз паччахь яхаш дола дош иранцашкара хьакхаьчад вайна. ТӀаккха гӀалгӀаша тхьовра денз хьа принцах амир оал. Из сона сайна зӀамига йолча хана денз белгалдоаккхаш хезад. Цхьабакъда аьла яхилга дукха хана денз хьа наха тара даь, нийсдаь, дӀаоттадаь князь яхилга да. Вай массахана оалаш хиннад гуржий аьлий, черсий аьлий, тӀаккха цох паччахь оалаш хиннадац вай, паччахьа воӀ оалаш хиннадац. ХӀанз иштта дӀа-хьа нийсдергда вай из дош. Сона лоӀам бар хьогара из хӀама сайна хоадалча. ХӀанз дукхагӀча даькъе из книжка вайцига Россе аргда вай, Советский Союзе юххьанца хьакхаьча хоза тоъал ха я. КховзткъалагӀа шераш кхоачалуча хана цун таржам даьд Нора Галь яхача переводчика. Из дунен цӀихеза, Ӏаламате ала, дика таржамхо я. ТӀаккха хетаргахьа ма дарра вайга хьакхаьчад цо. Цул совнагӀа из чӀоагӀа чоалхане фаьлг ба, тӀаккха притча ма йий из. Притча фу яхилга да из? Хьехам дукхагӀча даькъе. Из хьехам нийсача новкъа саг варгволаш, цунна цу новкъа беркат хургдолаш, цунна цига ког дӀабетталургбоацаш, син паргӀата из хургволаш. ТӀаккха цул совнагӀа, хӀанз Ӏа ма аьларий, из паччахьа воӀ хиннавац, иштта да, вешта да аьнна. Цхьабакъда сона дукхагӀча даькъе фу хет, Экзюпери тхьовра денз хьа, шира зама йолча хана денз хьавоагӀаш аристократ ва. Цу древний род аргда вай, аристократический, французский. ТӀаккха цул совнагӀа из цу хӀамашка ваьнна саг ва. Гой, цо яхац лаьтта оахаш вола саг а, говра гӀулакх деш вола саг а, устагӀашта гӀулакх деш воаллаш вола саг а яхац цо. Цо дувцар хозале а, бӀаргазем а, адамашта хетаргдолаш дола дикаш а да. Везача, тоавеннача, нийсвеннача сага хьисап да из. ТӀаккха цул совнагӀа, нагахьа санна из аристократ ше хилча, шийх лаьца дукхагӀа да цу мел дувцаш дола хӀама. Из юхьиг цо шийх йиллай, тӀаккха йиххера, фашисташца тӀом болча хана, 1944-ча шера самолёт яга-яга, иштта валар хиннад цун сигала. Из а цхьа шийна, цхьа тамашийна шоайла бувзам болаш моттигаш я. Цул совнагӀа экзистенциальни аргда вай, проблемаш йолаш фаьлг ба из. ХӀана? Цу юкъе существенни яхилга ма дий из. Цу юкъе дукхагӀа дувцараш наьха саӀехам болаш дола хӀама, царна хеташ дола хӀама, царна вахаре нийслуш дола хӀама. Цар терко ца еш цхьачар дита дола хӀама. БоккхагӀчар иштта зувц-кх ер аьнна хеташ, зӀамига волча хана денз цо ший сица кхаьба хӀамаш да уж дукхагӀча даькъе. ТӀаккха подтексташ, аллегореш дукха я цу книжка юкъе. Уж а сенца ювзаеннай? Цун сица, цун сина Ӏехамца, тохкамца, цун вахарца. Юххьанца Ӏуйрийг балаб цо. Из цун эггара хьалхара сурт хиннад. Суртанча хила дага хинна хургва-кх из. ТӀаккха цу Ӏуйрийга чухьнахьа пилдаьллад. Мичахьара денад цунна из? Тхьовра ше дийшача книжка тӀара. Шийна хаьттача тайпара зем баьб цо, бӀарг зем. ДӀахьокх цо из массанахьа. Фуд хой шоана ер, кхерий шо укхунах яхаш? Тхо хӀана кхер, йоах боккхийчар. Из-м лабашка ма йий, лабашках кхераш хулий, йоах? Кхераш хилац. ТӀаккха юххера хьалхашка хоадае Ӏооттаду цо из сурт. Оттадой? Пилла бӀаргагуш. ТӀаккха хьогӀ суртанча хургвац, ер суртанчий моттиг яц. Да, географи, математика, астрономи, астрологи, цу тайпара дола хӀамаш Ӏомаде йоах цунга аристократаша. ТӀаккха ше мел долаш дола хӀама цо седкъашта дӀа-хьа нийсдаьд цо. Цар яхаш дола хӀамаш. Иштта хилча бакъахьа бар хьо аьнна. Дуккха уж седкъий хьадаьд цо, даьдий? Даьд. Уж хьадаьд цо, юххера из зӀамига амир аргда вай цох, хьо раьза яле. ЗӀамига принц аргда вай цох. Цо Ӏохоаваь бола седкъа чӀоагӀа зӀамига ба, тӀаккха цу тӀа фуд эггара белгало йолаш? Дикаш я, вож я. МалагӀа дика да цу тӀа? Цу тӀа хоза зиза дагӀа. Из тамашийна хьахиннад. Цунах дукхагӀа безамца дувзаденна хӀама. Из зиза шийна товр хьадоаккхаргдолаш хилар белгало ю цо. ТӀаккха баобабаш ма йоахкий цига, йоахкий? Уж вонца, ца эшаш долча хӀамашца, вӀалла ца хилча бакъахьа долча хӀаманца, ший овлаш тӀехьа хьадаха дезача хӀаманца нийсду цо. ТӀаккха дӀа лелош лис духьал доагӀа цунна, доагӀий? Цунца Экзюпери нийсву зеркал дола саг, кӀоарга саг, беркат хьадаргдолаш вола саг. ТӀаккха иштта дӀа-хьа нийсдаь долаш дола уж хӀамаш, са бакъдар аьлча, массайтта со зӀамига йолаш аз из дийшача, хаттараш хиннад, уж хаттараш аз техка-техкад, тӀаккха цхьачар иштта оалаш, вокхар вешта оалаш, кӀезига йоккха хилча цӀаькхаза дешаш, иштта дукха тӀаьнний со цу деша. ХӀанз а хетаргахьа аз из цӀаькхаза дийшача, кхы а хаттараш хила тарлора са. Хьа дукхагӀа малагӀа хаттараш хилар хадий, е болх хьабеш? Болх беш, эггара хьалха дешаш ингалс меттала дийшадар аз, тӀаккха ингалс меттала тӀехьа дукха тайп-тайпара цхьа дукха лохаме хаттараш дукха хьалхашка сона эттараш. Уж цу бустараш боккхий бараш а, зӀамига бараш а ма бий, тӀаккха из принц ше зӀамига волаш санна виса, шийца цо деш дола къамаьл санна ма дий из цу принца дар. ТӀаккха Экзюпери ше а хиннав лётчик, феке маца лелаш. ГӀеттамча. ГӀеттамча. ТӀаккха валар а цхьатарра. Къиза нийсденнад цун. Къиза нийслу цар, кхы кора ца воагӀаш, иштта вайна дӀа ма ваьнна вий из, ше Экзюпери, тӀаккха принц а цу бӀехал царттехачул тӀехьагӀа дӀавоал из. Юха ший седкъа цӀаводаш санна хеталой а, хӀаьта а цу валарца дувзаденна да из. ТӀаккха сона хьалхашка цо из хӀара дакъа хьа мел денна, массехк лоархӀаме уйла чуйоссаш, цхьа Сона хац, хийла бӀаргех хи тӀадам тӀехьа боаккхаш, иштта чӀоагӀа хоза яздаь книжка хиларах сона хьамсара да из, хьамсара болх ба из тӀаккха. Сога хаьттача, е саг ше мел вах, уж дикагӀа дола хӀамаш дий, цо белгалдаьха. Царца бувзам беш, царна тӀагӀерташ хила веза, уж во хӀамаш, масала, баобабаш цо, фашизмаца йистам и уж баобабаш. Цу тайпа ца эшаш дола, наха юкъе къизал йоаржъеш дола хӀамаш, уж шоай овлашца дӀадахар. Вай цу Экзюпери ма аллара, вайна тӀехьа тӀабоагӀачарна из хьалхадоаккхаш хилар дика хетар сона. Юххьанца экзистенциальни аьлар аз. ТӀаккха цу дешаца ювзаенна я философи, психологи. Бокъонца бакъдар аьлча, цу Ӏилмай дӀогӀам даьр да из. Да. ХӀана аьлча, из никъ дӀай-хьай боаржабе мел дезаш дола, сагаца дувзаденна мел долаш дола хӀама: мичахьара венав со? Фу леладу аз? Сенна везаш малхваьннав со? Иштта хилча вешта хургдарий, вешта хилча иштта хургдарий яхаш дола адамий хаттараш, тохкамаш, царех хургйолаш йола тӀехьле, из никъ башхаш моттиг я из. ТӀаккха дале а, цу сагах ала йиш яц из керта хьаькъала талха ва аьнна. Вац. Дуккхача наха хеттарлу, хӀанз цо е тайпа хӀама, шоашта дагадоацаш дола хӀама аьлча. Из мо волча саг, фу ала воаллар ер, мала ала воаллар ер, хила йиш йоацаш хӀама ма дий ер аьнна. Цхьабакъда уж тохкамаш хила а, уж тохкамаш бакъ хилар а, вайна хьакъоагаеш дукха Ӏилмаш да. ТӀаккха йиххьера укх Экзюперис шийна дагадоалла долаш дола хӀама да цо цу юкъе дихьар. ХӀана, маца, мишта. Цул совгӀа, цу зӀамигача принца дег цӀено, цун бӀаргий зем, цунна хеташ долаш дола хоза хӀамаш, цо безамца дӀай-хьай дӀахьедеш ше мел долаш дола адамий вахар яхилга. ТӀаккха боккхийча наьха из хӀама вӀаштӀехьа ца доалалга. Уж духхьал таьрахьашта тӀалата боахкаш хилар. Царна дагадоаллар деррига ахчанца дувзаденна хилар. Ӏоадеш долча хӀаманца дувзаденна хилар. Из новкъа да цунна. Цо йиххьера вайга фу йоах? Оаш лартӀа Ӏомадаь дола хӀама, шоай са кхаьба дола хӀама. Из да шоана, йоах, эггара доккхагӀа дола доаккхал. Из цхьанне адамо шугара дӀадоаккхаргдац, йоах. ЦӀа дага йиш я, ахча дага йиш я, таронаш яга йиш я, аьттув бага йиш я, йиций? Ӏа Ӏомадаь дола хӀама, Ӏа хьай са кхаьба дола хӀама, из массахана хьоца дусаргда, тӀехьа тӀайоагӀача хана хьона цунах пайда луш. Иштта долаш деций из? Да. ХӀанз Ӏа Ӏомадаь дола хӀама долаш дий из хьоца? Долаш. Из хьоца дусаргда, дусаргдеций? Миччахьа хьо дӀай-хьай яхача, цунах хьайна яха, лела, пайда бе йиш я хьа. ТӀаккха из да укхо яхар. ДӀа географи Ӏомае еза. Из накъаяьлар сона, йоах. Ази, Африке, иштта дӀахьежача белгало йолаш, мичахьа я холод долаш. Кхыдола Ӏилмаш накъадаьннад цунна, хӀана аьлча гӀеттамчий физика, математика, цун инженерни дакъа ца ховш хилча, цун гӀулакх вода, иштта нийсвелча хӀаьта. ТӀаккха гӀумре вус из, вусаций? Из фекем деха-дехе. Цигача хьатӀа ма воагӀий цунна из зӀамига принц. Ер хьасомаваьлча латташ хул-кх из. Аз цхьа хӀама аргда хьога. ХӀанз ер книжка чӀоагӀа хоза оттадаьд Ӏа ер. Таржам хоза даьд Ӏа укхун. Цхьабакъда укх принца мосилгаш ма хоза хетац сона. Из Экзюпери эггара хьалха цун даг мишта вехав аьлча, журналист ма хиннавий из? Йоазонхо. ТӀаккха Советский Союзе хьавоагӀаш, Парижера, поезда чу тӀанийсвеннав из, балхах беха цӀаболх нах бий, цар вагона чу дӀачуваха хиннав из, поезд сецача юкъах. ТӀаккха цига ӀажагӀа мосилгаш йолаш, лоа санна кӀай цӀока долаш, чӀоагӀа хоза кӀаьнк кулг бӀаргавайнав цунна, Ӏаьржа, цхьа кӀаьдбенна, этта, цхьа биркъе кийчбенна, иштта нах хиннаб, болхлой хиннаб цар, цхьанне дезалхо хинна хила везаш ва-кх из. Царна юкъе вагӀаш хиннав из. ВаллахӀи, царна тара а воацаш, дий, цхьа геттара лир доагаш. ТӀаккха из амат, цу кӀаьнка амат дисад цунна керттача. Из дац аз дувцар. Е ший мос жий укх тӀара. Ер Антошкайна тара хет сона. «Пойдём копать картошку» яхаш дола мультфильм дагадоагӀий хьона? ТӀаккха укх принца мосилгаш михо лестаеш, да, дошо хьоас санна хила езаш яр уж, кӀаьда йолаш, кӀезига хьайза йолаш. Сога хаьттача. Цига дӀахо хьайза ма йий хьона цун уж хетарга. Юхьа кӀешт ю хьона. Цул совгӀа сона хоза хетац укх тӀара укх гӀеттамчий сурт. Е сурташ дахкар-м хьомчий. Яц. Аз бакъдар аьлча, кӀезига кӀаьдагӀа долийта дар ер сурт, укх принц тӀара хӀаьта-ваьта. Ер укх тӀа мишта хет хой хьона, цхьа зӀамига виса феодал хулий, цунна тара ва ер. Принца воацаш. Вешта цун бӀаргаш а, мераш а аристократашта тара яц. Цудухьа аз ер сурт кхайкхача тайпара хулийта дар, бакъдар аьлча. Вешта-м чӀоагӀа болх баьб Ӏа, хоза болх баьб, Ӏаламате ала. ХӀанз кӀезига дӀадешаргда аз ер. Са 6 шу даьннача хана «Бакъдола дувцараш» яхача книжка тӀа са кулг кхетанза хьунаш ювцача сона цкъа бӀаргадайра тамашийна сурт. Цу сурта тӀа боккха бӀехал Ӏудриг аькха дӀакхоалаш боалар, иштта дар из сурт дилла. ХӀанз цхьаькха а айса тамашийна хӀама дувцаргда аз хьона. Ӏудриг. ТӀаккха ер Ӏудриг яхаш дола дош, бокъонца айхьа кхета ца деш дола хӀама, интернете вешта дошлорга тӀа хьожа-хьожаш дешалахь, аьннадар аз тхоай кӀаьнкага. ТӀаккха йиххьера Ӏудриг яхаш дола дош интернета чу цо хьалахача, таржам даь лаьттад. Ӏуш яха дош дий из, сосать аьнна. ТӀаккха аз яхар цу кӀаьнкага, иштта дац из. Ӏуд яхилга, са Ӏуд яхилга да. Цо доккхача хьайба хьатӀахьаьрче, цун са Ӏайде, тӀаккха дӀакхоал цо из. Ӏуш яхилга, Ӏуд яхилга башхо йолаш да, хӀама де дац, кӀаьнк, аьннад аз, из тоадергда вай интернетера хӀама. Иштта ер хӀамаш чӀоагӀа терко е езаш да аьнна хет сона. Каст-каста цу интернетера цар хьаэцаш дола, таржам даь дола дош боккхийчар терко еш, царна дӀахьеха деза. Книжка тӀа яздаьдар: Ӏудриго ший синнел бӀарчча дӀакхоал. Синнел, из цун жертва я. Ӏуша ца Ӏушаш. Цул тӀехьагӀа меттахьа бала ца могаш, ахшара наб ю цо, йиар цун гийго ахьалц. Дукха уйла яь, сакъердамах, хатарах диза долча джунглерча вахарах аз къоалам сай хьалхара сурт дилар, из са номер цаӀ йола сурт дар. Сай болх боккхийчарга дӀахьекха, кхерий уж аьнна, хаьттар аз. Шляпа кхераме хул, кхы духьал хьатӀааьлар сога. Тха боккхийча наха лабаш оалар шляпах. Из-м шляпа мичар, из пил дӀакхаьлла Ӏудриг бар. ТӀаккха аз балар Ӏудриг чухьнахьара боккхийчар кхетадергдолаш. Уж массехана кхетабе безаш ма хулий. Ер са номер шиъ йола сурт да. Боккхийчар хьехар дар сона, цхьаккха тайпа е чура, е тӀера бӀехалий сурташ ма дехка, дукхагӀа терко е географен, исторен, арифметикан, йоазон, иштта 6 шу даьннача хана суртанча хилара уйла йитар аз, номер цаӀ, номер шиъ хиннача сурташца аьттув ца боалаш. Сайх тешам байра са. Боккхийчар шоаш хӀама кхетадац. ХӀаьта берашта кӀордаду массехана уж кхетабе. Из геттара Ӏаьржа даьд Ӏа уж дешаш гӀо юкъе. Уж боккхий бараш дӀакхетац яхилга, цар бӀаргазем ха дӀа мел йода, кхыча тайпара йоал, е йоацаш дӀайоал яхилга да хьа из, е йисац яхилга да хьа из? Хьона хетачох. Сона хетачох, ха дӀа мел йода, иштта дӀа аьнна, Уж берашта лоархӀаме хет хӀамаш дий, масала, ловзаргаш аргда вай царех, сакъердам, белам, иллеш, массехк тайпа хӀаманца сакъердалу берий. Цу хӀаманца из хӀара дийнахьа шоашта бӀаргаго рагӀа, боккха ма хулий уж, воккха хулаш, воккха хулаш саг хувца ма лой. Цунна уйла кхыча хӀамашта дӀатӀайода. ТӀаккха е берашта теркалду хӀамаш, уж теркал е дац цо, е теркалде чам бац. Хади, цо фу йоах? Ӏуйдарго дӀа ма кхоалле, йоах, хьайба долча тайпара. ТӀаккха цу Ӏуйдарга керча, из пил доаллалга сона санна бӀарг хӀана гац шоана? Из зем хӀана бац шун, йоах? Иштта хила мегацарий шо, йоах, со санна? ТӀаккха цу тӀа гӀолла кхыдола хӀамаш а шоай бӀаргазем хоза, наьха санна котбоаккхаш, дуккха дикагӀа уйлаш ергмерий оаш, хозагӀа ма хургдарий шун вахар яхаш, уж боккхий бараш кхетабе гӀертар. Философ, видите? Иштта кхыбола болх харжа безар са. ГӀаттамчий дешар Ӏомадар аз. Деррига дуне хӀана дац оалаш массанахьа лелар со. Бакъдар аьлча, географе чӀоагӀа накъаялар со. ЦӀа дӀахьожашехь, Китай Аризонах къоастае могар сона. Бийсан никъ тувлабича, чӀоагӀа пайдане да из. Се вахаш дукха тайп-тайпара цӀенхашта нах байнаб сона. Со дукха ваьхав боккхийчарна юкъе, сона геттара юхе байнаб уж. Иштта хиннадале а, уж дикагӀа хетабеннабац сона. Кхычарел хьаькъал долашагӀа а, кхетамегӀа вар а, воккхагӀа вар а сайх кхийттача, аз дӀахьокхаргда цунга сай номер цаӀ йола сурт. ТӀехьара ваг волаш мара хиннавац. Из доаца деш, массахана сайца леладора аз. Са бакъонца ха безам бар кхетадой цу сага хӀама? Цхьабакъда цар массане жоп лора сона: из шляпа. Кхы дувцацар аз царна Ӏуйдаргех, джунглех, седкъах лаьца къамаьл. Цар кхетам тӀа водар со. Аз царца дувцар гольфах, бриджах, политиках, галстуках лаьца. Шоаш уж аристократаш хилара тара. Дий? Да. Да. ТӀаккха чӀоагӀа раьза хулар боккхий бараш цу тайпа кӀоарга хьаькъал дола саг шоашта вейза. Иштта цхьаь ваьхар со, дег чура къамаьл де кхы саг воацаш. ТӀаккха цкъа ялх шу хьалха, сай кара хӀама доацаш, Сахаре Ӏоха везар со. Эггара йоккхагӀа йола гӀумре я из. Са фе кема, мотор цхьа хӀама ехаяр. Соца е механик, е чубагӀаш нах бацар. ТӀаккха аз лаьрхӀар деррига айса тоаде, из хала дале а. Е сай мотор тоабергбар аз, е лергвар со. Хий цхьан кӀира мара тоъаргдолаш дацар мала. Иштта хьалхарча бийсан со тхьайсар гӀумре ара. ГӀум тӀа 1000 миль дӀавахача гонахьа цхьаккха фусам йоацача моттиге. ГӀумре ара, дошлоргаш тӀа язду, тӀаккха дуккхача наха дӀа а Ӏомадаьд, хӀаьта сона дагадоагӀача хана боккхийча наха гӀумре оалар цох. Океана юкъе кема деха виса саг хургвацар со санна цхьоал тӀаена. БӀаьзен баккхал оашош мел чӀоагӀа цецваьннавар со, са тоссаш, цхьан гӀийлача оазо, се сомаваьккхача цо аьлар: «Гой хьона, мел гӀийла хиннай цун оаз, цунна хургьярий иштта дӀаягӀаш мосаш?» Хургьяцар. Ӏахарга сурт дал сона. ХӀа? Ӏахарга сурт дал сона. Со тоссавелар, бокъонца дитехача санна хийтар сона. БӀаргаш хьокхадар, дӀа-хьа хьажар, сона дайр укх тайпа сурт. Цхьа тамашийна бер дар латташ, сона цӀенхашта бӀарахьежаш. Ер да эггара дикагӀа аз дилла цун сурт. ХӀаьта са сурта тӀа из иштта хоза-м даьр вац, хинначунга хьежача. Из са бехк бац. Са 6 шу даьннача хана боккхийчар аьлар сога: «Суртанча хургвац хьогӀ», — аьнна. ТӀаккха со цхьаккха суртал Ӏомаваланзар, Ӏударгал совгӀа, чура а, тӀера а бехказаваьннав ер. Иштта цу тамашийнача хӀаманга бӀарг тӀера ца боаккхаш хьежар со. Диц ма лелаш, 1000 миль гаьна вар со нах бахачара, ХӀаьта из бер вӀалла тувладенна, кӀаьдденна, кхераденна, мецалагӀа е хьогалагӀа леш латт йоах тара дацар. Цун кепагӀа ала йиш яцар, из бер гӀумара арадайна, моллагӀча фусама гаьна дисад аьнна. Е хер меттавена аз хаьттар: «ХӀаьта фу леладу Ӏа укхаза?» Цо юха а шорттига цӀенхашта дехар дир: «Букъал Ӏахаргий сурт дол сона». Из деррига цхьа тамашийна кхетаде хала долаш дар, цудухьа акк ала вахьанзар со. Укхаза гӀумара ара валар гонахьа кхестача, ца доагӀаш из дале а, сай кисар аз арадаьккхар каьхате, къоаламе. Цига сона дагадехар айса дукхагӀа географи, истори, арифметика йоазув Ӏомадаьлга, аьлар аз берага. ЭгӀазвахано волаш аьлар: «Сайна сурташ дехка хац», аьнна. Цо жоп далар: «Бе дац, Ӏахаргий сурт долал сона». Айса цӀаккха жен сурташ дийхка ца хиларах, хьалханчарех цаӀ юхадилар аз, цун уж мара сона ха а хацар, Ӏуйрийга чухьнахьарбалар. ЧӀоагӀа цецваьлар со кӀаьнкилга оаз айя аьлча: «А-а, сона дезац Ӏуйрийга чу дола пилла. Ӏуйрийга сов кхераме ба, пилла сов доккха да». Онна седкъа тӀа Ӏомача ховш да из пилла. Са цӀагӀа деррига хӀама зӀамига да. Сона Ӏахарг беза, Ӏахаргий сурт дол сона, диллар аз тӀаккха сурт. Теркам беш хьажар из суртага, тӀаккха аьлар: «А, ер Ӏахарг зялза ба, кхычун сурт дол». Аз диллар. Са керда новкъост кӀаьда, къахетаме, велакъажар. «Хьона хьайна ма гой, — аьлар цо, — ер Ӏахарг боацилга. Ер боккха ка ба, укхун муӀаш я». Аз юхадиллар сурт кхыча бесса. Цунна из сурт дийзанзар, ер сов къаьна ба, аьлар цо. Сона дукха баха болаш Ӏахарг беза. Цига са сабар дайра, мотор сигӀах хьабаста безаш бар. ТӀаккха ер сурт диллар аз, берага аьлар: «Ер ящик я хьона. Цу чу багӀа хьа Ӏахарг». Ма чӀоагӀа цецваьлар со, са цӀи ма хир кхелахо Лепа волавалча. «Ер ба сона безар. Фу хет хьона? Дукха йиъий цо буц?» «ХӀана ях Ӏа? Са цӀагӀа мел дар геттара кӀезига ма дий. Цунна тоъаргда, аз хьона лур геттара зӀамига Ӏахарг ба. Кхы геттара зӀамига бац ер-м», — аьлар цо, корта оагӀув баьккха суртага хьожаш. Хьажалахь, са Ӏахарг тхьайсар. Иштта вейзар сона зӀамига принц. Гой, тхьовра укхо лабажа чухьнахьа дилла сурт пилла чу а доалаш. ТӀаккха укх яшка чу из Ӏахарг боалаш хилар цо дика кхетаду цу беро. Ше зӀамига волаш кхетадаьр цо зӀамигача принца Амира, юха духьалдаьккха, из цун бӀаьзем. Тхьовра ший хиннар морг болга белгалдоаккх автор. ТӀаккха дукха йиъий цо буц, йоах цо. Цунна дукхагӀа сенна беза из Ӏахарг? Цо баа-бабаш юаргйолаш. Уж цо ший седкъа тӀара дӀайоахаргйолаш. ТӀаккха баа-бабаш геттара чӀоагӀа сиха хьахулаш хӀамаш йолга а, уж чӀоагӀа кхераме хӀамаш йолга а, вайна дӀахо ховргда ма дий из. Цхьабакъда, укхо яхар фуд, цу Ӏахаргица дувзаденна хоза хӀама оттал са седкъа тӀа яхилга да ер. ТӀаккха цӀи ма хир ва, йоах цо, из. Цхьабакъда из цӀи ма хир яхилга а, цхьа велача хьисапе ма дий цун из, деций? Цох мишта хургвар цӀи ма хир саг? Иззал хьаькъале а, иззал къахетаме а, иззал зем болаш вола принц. ТӀаккха дукха ха яьккхар аз, из мичахьара венав ца ховш, йоах дӀахо. ЗӀамигача принца дукха хаттараш телар сога. ХӀаьта аз шийга хаттар делча, шийна ца хозаш санна эр. КӀезиг-кӀезига цхьацца ца ховш аьннача дешаех аз кхеттар деррига. Иштта цунна са фекем эггара хьалха бӀаргадайнача хана фекема сурт аз дулларгдац, сона хӀаьта а могаргдац, цо хаьттар. Фу хӀама я ер? ХӀама яц из, фекем да, Са фекем да, гӀетташ лел из, доаккхал деш аьлар аз сайна гӀетта могалг. ТӀаккха берилг аьлар: «Мишта? Сигалара чувежав хьо?» «ХӀаа», — Ӏайха жоп далар аз. «Мазокх ба из». ЗӀамига принц загӀгӀе велавелар, хӀаьта сона из новкъа хилар. Сай бохамаш цӀенхашта хетар дезар сона. ТӀаккха цо тӀатехар: «ХӀаьта хьо а вежав-кх сигалара чу. МалагӀча седкъа тӀара?» ХӀаа, иштта дар укхун гӀомара ара тамашийна гучавалар меттар сона, тӀаккха духьал дӀатӀахаьттар аз: «ТӀаккха кхыча седкъа тӀара кхаьчав хьо укхаза?» Цхьабакъда цо жоп даланзар, шортта корта оагабир. Фекеман бӀарахьежа, укхунца гаьнара хьава йиш ма яц. ТӀаккха дукха уйланга ваха вагӀар из. Цул тӀехьагӀа кисара Ӏаьхарг арабаьккха, цу гаьназа бӀарахьежаш вагӀар. Шоашта хов хургда ма дий шоана, са мел чӀоагӀа ха безам хилар цо хьоахадаьча кхыдолча седкъех лаьца. ТӀаккха цунах дукхагӀа хӀама ха гӀертар со. «Мичахьара венав хьо укхаза, кӀаьнк кулг? Мичад хьа цӀа? Ӏаьхарг мичахьа дӀабахьа воалл хьо?» Уйлаш еш ха яьккхар цо, тӀаккха аьлар: «ЧӀоагӀа дика да Ӏа сона яьшка енна. Ӏаьхарг цу чу наб ергья бийсан». «Ергья дер. Хьо харцахьа ца леле, аз муш лургба хьона, дийнахьа из дӀабехка болаш загал лургба». ЗӀамига принц цӀимхара хьажар: «ДӀабехка? Сенна?» «Из дӀа ца бехке, мичахьа бода ца ховш боба ма бий из». Са новкъостиг велавелар: «Ай, мича гӀоргба из?» «Мичахьа боде, нийса бодаш, бодаш, бӀарг дӀа мел хьожача». ТӀаккха зӀамигача принца аьлар: «ЦӀенхашта». «ХӀама дергдац, са-м цига чӀоагӀа кӀезига я моттиг», — тӀатехар гӀайгӀане. «Массахана нийса воде, гаьна кхоачаргвац». Ӏаламате ала, дог цӀене, дог хозе, дог кӀаьде бер да ер. ТӀаккха бер ма дий, аьле, цо дӀахоатташ дола хӀама боккхача наха а доацача тайпара юхадерзадий, е гӀаттанча цец-амагӀа воаккхаш жоп лу цо. Цул совнагӀа селлара зӀамига воллашехьа ший моттиг дӀаювцац цо. Совдар сенна дувц аьнна хаьттад цунна. ХӀаьта боккхийчар дуккха хаттараш телаш, вешта цар леладеча хӀамах цхьацца тохкам бий, духтбала хьажа ма хьажий. ТӀаккха цу юкъе-юкъе цо оалача хӀамах доккха дувцар хьахиннад. Сов долаш дола хӀама, ийрча хӀама алийтац цо цу берага. Е юхь духьаллуйтац цо из бер. ХӀана аьлча, аристократаша иштта Ӏомаду уж бераш. Оамалца хила а, хоза хила а, эхь-эздел леладе а, дуккха хӀамаш тахка а, дуккхача хӀаман зем бе а, из тӀехьагӀа царна накъадаргдолга ха а ховш, дуккхача хана денз, тхьовра шижа заман чу вай хьадоагӀаш, уж хӀамаш теркалдеш, зузуш, шоашта юкъе, шоай вахара юкъе кхихьад цар. ТӀаккха юхьиг укх книжка е саг мичахьара ваьннав хоалуш я. ТӀаккха цу бера а шортта эздел, хозал, дикал, кӀаьдал, шийна е дуне иштта хилча бакъахьа хеттача тайпара дӀаденнад цо, Экзюперис. ТӀаккха сона фу мотт, хӀанз хьо хьехархо хилара тарра хаьдий. Утопи яр из-м, аргдецарий, цхьацца болча студенташа цу дешах. Ваха везаш хилча цхьа хӀама ха ма дезий, Ӏомаде ма дезий. ТӀаккха хӀама лоархӀаш вола саг ца хилча, хӀама хьадеш вола саг ца хилча, географ ца хилча, дуккха эшаш бола нах ма бий вай вахаре. Цу дерригача хӀаман терко йича, из хаттар оттадарий цар? Утопически уйлаш я уж. Цар из дийшачул тӀехьагӀа хила тарлу. Из уйла хӀаьта а, сога хаьттача, цун хьадувцачун чам мишта бар зӀамига волча хана денз, суртанча хила безам ма барий цун. Иштта юхатехавар из боккхийчар. ТӀаккха географ хила чам болаш саг хила йиш мий зӀамига волча хана денз, масала. ТӀаккха иштта юха а ца тохаш, географ хила чам бале, географ хургва, ХӀаьта а, моллагӀа мара ца хиларах, массахана нийсводе гаьна кхоачаргвац яхаш принца дайна, массахана цхьан хӀаман тӀавийрза воацаш, гонахьарча нахаца, Ӏаламца, гаргарча нахаца, е аьхаргашца дале а, царца кӀезига безам совбоаккхаш сага вахар хила дезалга сога хаьттача, цу Экзюпери вахарца гучадоалаш да из. ХӀана аьлча журналист из хиннав, йоазонхо из хиннав, Фекем цун гӀатти цунца лела а магац цун, цун дукха хӀама вӀаштӀехьадаьннад цун, со къона воллашехьа, 44 шу даьнна мара мича хиннав из дӀаволлача хана, тӀаккха сога хаьттача, из кхы а виса валаре, цо геттара дукха толамаш доахаргдар. ХӀанз Ӏа яхар фуд? Сона хет из иштта. Дег цӀено йиса йиш я, дег хозал йиса йиш я, бӀарг зем биса йиш я, дикка говзанча хила йиш я. Ше мел долаш дола хӀама вӀашка доагӀаш хила йиш я саг, ях Ӏа, ях? Ях. ТӀаккха, Хади, хала балица дийша-дийша, хала балица хӀама Ӏомаде. ТӀаккха цу новкъа ког чоал эккхаш, говзал юкъе йоалае езаш моттигаш дукха ма нийслой. Балха тӀа дӀатӀаваха эттача халонаш нийслуш моттигаш нийса ма лой. ТӀаккха укхо яхар-м ший вӀаштӀехьа хилара тара хӀамаш ма дий. Даггара новкъосташ юха узавежехь тӀем тӀа ноха вий ер? Ше. Йоазонхо хила хьайна, дика литератор ма вий хьо. Е хьа ха яц хӀанз цига ваха. Ца вахача бакъахьа вар хьо яхашехьа, фашисташ бохабе беза, уж баобабаш санна аьнна, гой, сихо из моттиг каралаьцай цо. Цул совнагӀа разведроте хиннав из. Ше мел болаш бола бӀу фашистий мичахьа латт тохкаш а, царна де дезаш дола таӀазар мичахьара хьада деза а, масал хила деза а, ший Францерча хьакимашка хоам беш. ТӀаккха иштта дӀай-хьай нийсде йиш йолаш хӀамаш да укх юкъе. Дукха хаттараш долаш. Цхьабакъда шоай вӀаштӀехьа доале, нагахьа санна из хӀама шоай кара дерзаде, вӀаштӀехьа долаш цу новкъа шоаш даьнна дале, во ма хила, зене ма хила. Бакъдар цу хӀаман сий деш хила йоах укхо. Оамал хоза хилийта шоай йоах, яй хилийта йоах, цӀи ма хир ма хила. Шоашта дика хеттача тайпара наьха вахар нийсделча бакъахьа хеташ хила. ТӀаккха уж хӀамаш вай динца да, вай вахарца хила дезар кхаьхаш, вайна массахана Ӏомадаьд уж цӀагӀарча наха. Ӏомадаьдий? Наьха хӀаман тӀа ма кховда. Наьха хӀама шун дац, из хьадаьр шо дац. Цар шоай вахар да, шун шоай вахар да. Цудухьа шоай вахар хоза де гӀерта, наьхадар толхаца а деш, яхад вайга цӀагӀарчар. Сона Ӏомадаьр иштта хиннад, цудухьа из массанена Ӏомадича санна хет сона. Цу меттигера ер ше мел долаш дола хӀама сона Ӏомадаьча хӀаманца вӀашкадоагӀаш да, цудухьа укх дешара тӀа сона бакъ ца хеташ хӀамаш дац. ХӀана? Хье бер долча хана дагавоагӀа хьона хье, хьай мел хаттараш хулар. Хье воккха хулаш мел латтача хана дагадоагӀа хьона хьай мел хаттараш хулар. Уж-м Ӏоязде книжка тоъаргдоацаш дукха хаттараш ма хулий зӀамига волча хана, хилаций? ТӀаккха цхьаькха сона тамашийна хеташ цхьа моттиг я укхаза. Бераш бе башха да. Цар зем бе башха ба. Хьаькъалаш, уж цар фусамаш, дезалаш бе башха ба. ТӀаккха дукхагӀча даькъе 6 шу даьннача берагара хьалволавенна аьнна да ер книжка. Хьона маца дийшача бакъахьа хетар ер? Хьехархо ма йий хьо? Аз, иштта сога хаьттача, дукхагӀа дола книжкаш ха мел йоал юха деша аргдар аз, хӀана аьлча, моллагӀа Ӏа книжка хьаийца, иштта классически аргда вай, классически литература юкъера книжка, масала, 10 шу даьлча е 20 шу даьлча Ӏа дийша книжка, 30 шу даьлча хьона кхыча бесса хеталу. 40 шу даьлча хьона кхыча бесса хеталу. Цу тайпа хӀанз бераш из деша эттача, Са цӀагӀара бераш да из дешаш, царна чӀоагӀа сакъердалу цунца. Цу тӀара хийла, цу тӀара къамаьл де, шоайла дӀа-хьа дувцаш лелаш хул уж цу книжка тӀара. ТӀаккха хӀанз 7 шу даьнна, иштта да тха цӀагӀара бераш. ТӀаккха хӀанз 6 шу даьнна ма аллара, из 6 шу аьнна белгалъяьккха вай мехка, вай Россе паччахьалкхен стандарт я из, цигара аьнна деша йиш йолаш да из. ТӀаккха сога хаьттача, иштта 8 шу даьлча, дӀаволавенна, дий, иштта дешаш. ТӀаккха юха, масала, 16 шу даьлча юха дешаргдар аз. ТӀаккха 30 шу даьлча кхы а юха дешийта дар аз. Кхы де хӀама деций наьха, е цхьа книжка дешаш вале? Ай, божаш ма дий кхы. Хади, хӀанз сона фу хет? 6 шу даьннача бера укх нах фаьлг хетаргба. КӀезига хьадоаккха хиннача бера приключенеш аргда вай. Хилча санна хетаргда. Геттара из доккха хуле бер, цо безама а, барта а, вешта философен уйлаш ергья. Сона хетарехьа, царна юхе воккхагӀа вола саг вагӀаш хилча, из хӀама цар дукха-дукхагӀа кхетадергда аьнна хет сона. ТӀаккха со йилхар ма яхарий, Ӏа яхарий, ер книжка дешаш, укхун таржам деш. Аз цхьа хоза хӀама дувцаргда хьона. Ер книжка тхона Москвера дайтадар, тха даь хьаьша вар адвокат волаш, совгӀата. ТӀаккха ер книжка дийшачул тӀехьагӀа тхо дийлхача, са вошас аьлар: «Ма Ӏовдал да-кх шо», аьлар, тхол воккхагӀа вар из. ХӀана аьлча, аьлар: «Ай, зӀамига кӀаьнк венна цхьаннахьа бӀаргавайна вий?» аьлар. «Вайна вац». «Венна вац шоана из. Ше хьавенача тайпара цига юхавахав из», аьнна. Иштта тхо совцадаь, цох цхьа барт баь, цу хана денз хьа аз ер книжка, бакъдар аьлча, са паргӀата йолаш деш. Хьона Даьла раьза хилва ер книжка гӀалгӀай меттала даккхарах. Вай мотт дукха хозагӀа бар, тоабар, из бӀаьхий бар хӀама да таржам. Цудухьа тӀехьа тӀайоагӀача хана а хьа цу гӀулакха тӀагӀолла аьттув хилча бакъахьа хет сона, Хади. Баркал. Маьрша-могаш яхийла хьо. Раьза хилва. Даьла раьза хилва. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз, литературни ГӀалгӀайче хилар шо. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо.